Hello, ih hnoi 9 hlaax saeng-5 oc. Janx nyei se 9 hlaax 12 oc. 12 13 aqv. Yie aengx oix gorngv deix gouv a'naaiv bun mbuo yietc zungv Fuc Jiem Wuonh Yauz nyei fingx leiz oc, fingx leiz maeng, fun-faqv ziex dauh, maaih mienh muoz cien-ceqv camv. Liuz yie gorngv naaiv deix gouv daaih se yiem, ih hnoi gorngv weic gorngv yie hlorv nzengc yietc zungv yiem jiez gorn nor gorngv taux dueiv, hlorv daaih nzutv daaih gorngv, hnangv Janx gorngv, Janx-Laauv waac gorngv สรุป, gorngv dorngx สรุป daaih norm dorngx wuov bun mbuo gorngv hiuv duqv. Liuz naaiv da'yietv mv zeiz daaih, mbuo gorngv Việt Nam Jing Koiv Ngaanc cuotv seix daaih, se daaih hnangv nor, aav dangh yie daaih aengx ziux deix naaic liuz aengx ziux wuov, hnangv nor meih haih hiuv duqv mbuo nyei loz-hnoi ong-taaix ngaeqv, mbuo nyei ดึกดำบรรพ์ oc, Janx-Laauv gorngv loz-hnoi, haaix norm BC mbuo biaux cuotv, haaix norm hnoi hnyangx biaux cuotv, hnangv nor meih hiuv weic zuqc yie duqv maaih wuov zouv douh. Zouv douh naaic mbuo nyei wuov ong-taaix nyei mouc an haaix an haaix wuov maaih naaic. Liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv zoux ei gan jienv naaiv daaih. Liuz aeqv, mbuo buatc yie zoux maaih jienv map lorz haaix njiec mbuo yiem Zong Guoqv biaux njiec wuov weic zuqc yie lorz lungh ndiev mienh haaix dauh yaac zaah mbuo nyei jauv oc, lorz buatc maaih gorngv wuov deic-douh maaih 地图, maaih แผนที่, maaih mbuo nyei ga'naaiv mangc jienv cuotv. Liuz mbuo aengx mingh, mbuo aengx duqv mingh njang dorng mingh nor maah. Loz-hnoi mbuo gorngv yiem Naamh Jing Koiv Ngaanc fiuv jiex koiv, yie yaac mingh taux wuov, duqv buatc duqv hiuv deix dien aengx njoix, cingx daaih wuov cingx daaih haih gorngv. Liuz yie zorqv naaic sou daaih mangc jienv, zorqv mbuo nyei zouv douh naaic mangc jienv. Dongh naaiv se loz nyei lorqc, loz-hnoi nyei ga'naaiv. Aav dangh yie aengx diux fatv deix bun mbuo mangc. Liuz hnangv nor hiuv liuz mbuo lorz duqv buatc mv deix jauv daaih zoux jienv mingh, yie yaac duqv yangh ei jienv mbuo loz-hnoi nyei jauv duqv mingh zouv guangv yangh Zong Guoqv dorngx ndiev mbuo nyei jaa-fin daan naaiv haaix norm an haaix norm mungv haaix norm mungv. Maaih deix naaic ninh mbuo goiv mi'aqv. Liuz loz-hnoi wuov ninh mbuo ganh norm mbuox, zanc ninh mbuo goiv mingh. Mv baac sin daaih hiuv duqv dongh norm saengv, saengv maiv goiv. Loz wuov mbuo an laangz ni, deix naaic ninh mbuo goiv mingh mbuo maiv nangc, ninh mbuo hiuv duqv jangx, baac hiuv duqv yiem norm nquenc, norm saengv hnangv. Liuz nor cingx daaih liuz za'gengh maaih wuov hnangv haaix nor mbuo hiuv duqv yiem Naamh Jing biaux daaih. Liuz yie mbuo mingh zaah yaac mv duqv haaix nyungc, mv baac nzuonx taux biauv daaih. Naaiv maaih buonc fingx dangc naaiv Wuonh Ei mbuo lorqc, ninh yaac caux jienv mbuo mingh deic-bung, mbuo wuov jiex Naamh Jing nyei, daaih nzuonx daaih ninh mbuo cingx daaih mangc ninh mbuo nyei wuov loz jaa-fin daan, maaih wuov ninh mbuo nyei ong-taaix wuov zangx yiem, naaiv yie mv ziux oc, yie gorngv hnangv benx zuqc ninh mbuo maaih ziouv nyei, yie gorngv wuov ditv deix ninh mbuo nyei gorngv mbuo oc, se buatc yie doqc mangc wuov sou nyouz ninh gorngv maaih dauh oc, yie doqc daaih naaiv ninh mbuo nyei dangh wangc yietv lorngh taux zioux sic nyeic nyaangh aeqv, juangc yietv juangc wuov mbuonx mouh zangx yiem Naamh Jing Koiv Ngaanc 88 waanc sen dauh nor, naaic se dauh dauh oc. Liuz jiex daaih, Maaih dauh nor aengx heuc Dangh Taaix Nyeic Lorngh, Mbuonx Mouh, Zangx Zoix Guangc Dong, Doz, ndau wuov Feix Leiz Fuv. Ninh gorngv hnangv nor naaic, wuov dauh yiem Naamh Jing, wuov dauh aengx taux ndiev Jangx Dong doz mi'aqv naaic hnangv nor nor, cingx daaih hiuv duqv gorngv doix wuov, mbuo map wuov, 地圖 uqv mingh wuov daaih doix naaic mi'aqv. Mv baac haaix dauh oix hiuv lorz naaiv buonc fingx dangc, Dangc Wuonh En, ninh yaac benx yietc dauh ziouv mingh taux jienv yie mingh, mingh lorz nyei nzuonx daaih ninh cingx daaih zorqv daaih bun yie mangc oc. Mv baac mv nzunc naaiv yie gorngv hnangv yie maiv ziux oc, benx zuqc ninh mbuo nyei jaa-fin-daan hnangv naaic hnangv. Mv baac yie ganh ziux yie ganh nyei wuov douh douh, cingx daaih bun mbuo fun doic, bun mbuo wuov fun yiem camv norm guoqv, yiem Laauv Guoqv, yiem ndiev Luang Prabang, yiem Hueix Lekv, gauh naaic mbuo yietc zungv yiem huaav, cengx luangh mbuo, mbuo buoqv liuz aengx caux ndau Mungv Naan, Taiv Deic, ndau wuov Wuonh Jou, Wuonh Luangh, Wuonh Waac mbuo m'buoqv nyei mienh muoz yiem Taiv Guoqv, meih mbuo se duqv buatc liuz zinh daaih hnangv yie gorngv nor, yie duqv taux wuov nor maah, taux wuov liuz mangc baac doix nor, yie สรุป ih hnoi naaiv yie สรุป gorngv yiem gorn gorngv taux da'cietv hoc ndau wuov nyei bungx bieqc mingh liuz, mbuo yiem haaix dauh mbuo fun-faqv haaix dauh yiem haaix norm guoqv, yiem Meiv Guoqv gauh camv oc. Meih mbuo mv zeiz daaih mangc, mangc liuz maiv hiuv mienh waac, mv zeiz daaih bun meih nyei die meih maa mbuo muangx liuz, yie gorngv haaix nyungc, nza'heix mbuo fun-faqv ziex dauh nqa'haav hingv haih hoqc duqv guai, hoqc duqv nernh, hoqc duqv doctor haaix nyungc ninh haih oix lorz mbuo nyei gorn-baengx naaic, ninh gorngv lorz duqv cuotv. O, heuc ninh bieqc YouTube mingh mborqv mbuo nyei Taiv loz hnangv haaix, heuc mienh mangc aqv duqv. Yaac longx mbuo mangc mv buatc fun-faqv camv haic. Aav dangh maaih dauh baav nyei jiez sin daaih lorz mbuo nyei gorn-baengx aqv, mbuo hluo mv cuotv aqv. Liuz cingx daaih zoux deix daaih an jienv naaiv YouTube wuov cou-cou nor mangc hnangv. Se ih hnoi nor yie ziux dien wuov mbuo nyei deix douh bun mbuo mangc deix dien hnangv lorqc. Mangc hnangv yie maiv doqc aqv oc. Ngaanc naaic mbuo daaih yiem Naamh Jing deic-bung aqv naaic. Liuz yie aengx naaiv deix douh mbuo mangc naaiv, naaiv jiem-cing fiev dauh oc. Naaiv gox jiex nyei aqv, gox jiex nyei jaa-fin aqv. Zuqc deix gorn hnangv, zuqc deix gorn hnangv oc. Hnangv nor ninh mbuo maaih jienv jangx-hoc, maaih jienv wuov an haaix nanv haaix. Yie loc gorngv taux yiem Mungv Laac, Lo Haaix, Mungv Laaix, Lo Haaix wuov naaiv daaih yiem naaiv sou gu'nyuoz mi'aqv. Liuz cingx daaih hiuv duqv yie gorngv ei jienv naaiv sou mingh, aengx zoux jienv wuov 地图 guinh jienv mingh hnangv nor. Liuz 地图 naaic zoux daaih yaac maaih deix faix gau. Liuz yie aengx dien naaiv norm deix douh bun mbuo mangc. Zong-Guoqv China mbuo bieqc jiex daaih hnangv nor guinh mangc wuov forng, wuov zoux forng nuqv jienv mingh guinh jienv mingh wuov hnangv nor. Naaiv se faix nyei, aengx daaih faix nyei. Liuz zinh daaih hnangv nor aqv, wuov nzunc naaiv mangc deix dongh naaiv yie gorngv jiex mi'aqv, dongh wuov map wuov naaiv bun mbuo mangc over hnangv. Liuz naaic daaih Naamh Ging oc. Liuz se hnangv nor, hiuv duqv gorngv ih hnoi se daaih zoux naaiv porqv, wuov da'betv ginc naaiv maah.